Bismilláhir Rohmánir Rohím. All Rohingya Miyu Media Group or memberain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtaram báiyain beggún bála asó buli. Alhamdulillah, añíyo bála así. Zedún niki duniyar kune kune Rohingya musolman, Rohingya bái boin ókkol asó, beggúnore Allaye hefazot rakók, ar nizor raitoré nize buzí baade, beggúnore Allaye sirong gorí baade, mumkin nizor raitolla fait goríbolla ed asé, Allaye hedayet dók buli hoitó mone hoór. Yar baade de asé, ottún ekkán de asé Bormís zubanor ekkán post uri aiccí. Yíanor mazé de asé, hoitó saádde ki en goilé, héndilla Aikkafor mazé de asé, 500 hañsé hañsé musolmanoré militarir tawaingoré tensong goráibolla buli de asé militari matai loi giyé buli yó hóboror headline-or mazé lekí. Tolottún sáñte sáñte hoódde, héndilla Aikkafor mazé bono, Arkanor Aikkafor mazé de asé, hoekkán musolman fara mili baade de asé, militarir tawaingoré tensong goráibolla 500 hañsé hañsé musolmanoré Eprilor 21 tarikor din de asé, militari matai loi giyé buli yó zana giyé. Héndilla fara hondin hondin héen goilé, Bungmei, Teicong, Basara, Dabaing. Tái ki pro? Añárar musolman zoban loi hoitó sailé, Aikkafor Furan Fara, Goilla Del, Basara, Dabaing, Saikki Fara. Héndilla hoekkán musolman fara mili baade, 500 hañsé hañsé musolmanoré militarir tawaingoré tensong goráibolla buli hoi, Eprilor 21 tarikor din de asé militari matai loi giyé buli hoi ar duno hóboror mazé zani. Tolottún aró hoódde, héndilla musolman ókkolore de asé militari tawaingoré de asé tensong no gorédde héen óitekile, militarir kanunor hélaf gorér buli hoi ar duno de asé, héndilla musolman ókkolore de asé beca beci mojburir sáte dómki ókkol dedde híno farattún uggúa de asé musolmane hoiyé buli hoiyé. Tolottún aró hoódde, héndilla ek góror mazé de uggúa fua asé de héen óitekile, héndilla fua híbattí militarir tawaingoré tensong gorá foredde héen óitekile, héndilla zodi dái zargói de héen óitekile yó, fua híbar maa baforé dóri loi zai baade de asé, beca beci zai zulum gorédde híano de asé, hóboror mazé zani. Tolottún aró hoódde, héndilla solodde macor cúrur hissar mazé Arkanor mazé de asé, beca beci jong ókkol de asé solodde híanolla buli de asé, nize baade de asé, muni ócurumu koren lami baade, musolmanok fara fara zai baade, héndilla dókasi sekkengor tawain ke, tawain raci asé de hín loi mili baade. Dókasi sekkengor de asé IDP kemor, dókasi sekkengor zimmadar ókkol loi mili baade, mitin gorí baade militari tawaingoré tensong goríbolla buli 1000 hañsé hañsé manúic diya furi buli eddon tara amin thok gorí diyé hoiyé. Tolottún aró hoódde, héndilla musolman farar mazé de asé, dókasi sekkengor loi mili baade, 1000 hañsé hañsé diya foredde hínor bútottún lolose 500 maincóre de asé, militari tawaingolla buli eddon matai loi giyé buli eddon hoiyé. Ar dókasi kemottún de asé, 500 aró diya furi buli hoi eddon de asé, héndilla Furan Farattún uggúa maincé de asé, hóborot zani. Tolottún aró hoódde, héndilla musolman ókkolore de asé, musolman ókkolore de asé, héndilla fara fara de asé, desa alak hoi gorí de asé, héndilla tana cókottún de asé uggúa dasaka saitui Aikkafor dasaka nize baade de asé, 14 tarikor din de asé, 14 din agor, guzori giyé de 14 din agorttún, héndilla de asé, militari tawaing uribolla buli de asé, matai buli yó hoiyé. Tolottún aró hoódde, héndilla de asé, decót mazé de asé, fottí zaga zaga de asé, lorai ókkol solodde híanolla buli, militari ókkolor oña de asé homedde híanolla buli, militari ókkolor cúm hái zargói de hétolla buli, rebe cáci de asé, militari kanunoré de asé, decóitta ókkolottín militarir zimmaré adai gorá furi buli héddon Februari 10 tarikor din nelai diyé de kanun híbar mutallek gorí zar buli hoiyé. Tolottún aró hoódde, héndilla de asé militari ókkole de asé har, militari ókkole de asé Aikkafor mazé de asé musolman asé de hírar bútottín 1000-or uore musolmanor de asé, militari tawaing di baade de asé, héndilla lorair mukabalar mazé de asé, thiya gorai diyé de buli hoiyé. Ar héndilla loráir mukabelar mazé tíya gorá giyé dé hér bútottin kissú kissú Rohingya ókkol de asé mori giyé dé híyan de asé hóbor mazé zani. Ar musolman ókkolor de asé, military ókkole de asé héndilla dahaiti gorí gorí de asé, adama gorí gorí de asé, military tabaingoré tension gorá bade híyanor mazé héndilla Busidonga de Aikkafor mazé Mog bagi zorurot nái buli hoito sendar fura gorá de híyanor mazé Bormar zalem hókumote de asé musolmanoré sob bandi bade Mog bagi zorurot nái buli sainjomba sendar fura gorá de híyanor mazé de asé héndilla koumi fozzat adde, insanore insane fozzat lagai de híyan de asé, kaintu kai de asé, hoi diye buli hoiye. Military zalem hókumote musolmanor loi Mog loi fozzat ekkán dóñr gorí military penti gorí de híyan de asé, kaintu ka torfóttin ejlas goijje buli hoiye. Tolottún aró hoódde, héndilla Arkanor mazé de asé, military cúmoi zargói de tolla buli de asé, musolman ókkolore de asé, musolman ókkolore de asé, Mog loi, dibaga yián niyalai diba de asé, musolman ókkolore de Mogor dormiyanor mazé yián de asé, dibaga gorí de híyan, kaintu kai ejlas gorónor baade yó. Ar military zalem hókumotor hotá hoibar ezazot asé de Zomi Thongor hé sairottún ó. Héndilla lumure dibaga yián penti gorí de Mog bagir torfóttun gorór buli yó hoiye. Yiánor mazé ekkán añárattún bicí dóñr sual foida óiye. Yián de asé añára nizoré nize buzíle, báfile, lot faiyum. Sual hoilé ki? Yián añára gom gorí sai. Actually, ehón ehón zere zere musolman lumiya zukol asé net heng gorer Arkanor mazé, Mongdu, Butidong, Aikkaf, Chopyu. Héndilla héndilla bec Rohingya ókkol táke de zagar mazé de asé, military ókkol lorai hori zargói de híyanolla buli, ar military ókkole de asé Mog bagir mukabela musolman ókkolore estemal gorer de híyanolla buli, añárar Rohingya ókkolottún diyan beca beci zobordos loss de híyan de asé añára buzí farir. Ar military mojburor zoriya de asé tawain tension gora foredde héne tíkili yó. Ek sairottún de asé Moge de asé añárar ekkán bahana tuwai loi raikké. Ar sairottún military de asé añárare hátiyaror guli banai bade, muúmikká añárare di Rohingya ókkolore estemal gorí bade, tará Arkanore kabi goríbolla kucíc gorer. Mog bagir torfóttun diyan beca beci zobordos añárare elzam dibar asé. Ekkán elzam óilde zedún Arkanor mazé musolman net heng gorer, ín beggún terrorist buli hoiddon sarangor mazé di bade, tará fura Arkanor mazé zedún Mog asé, edún Mogore naforot golai diba ze musolman ókkolore ocánti aró bec gorí aner de híyan ó social media allai ar tará ejlas gorer de híyan allai añára buzí farira. Edde ottin de asé military de asé musolmanore de estemal goijjé de híyan dekíle, Moge de asé inore hon hon farattin manúic in de asé Bormaye estemal gorer de, zalem hókumote estemal gorer de, in sai bade fara hínor mazé de asé bom mari zalai di félar de asé. Ar fara hínor mazé goli gori accín ba clear gorir buli hoiyé de asé bahana di. Ar ita pitu lutu ókkolore, Rohingya ókkolore na hoto zulumi gorer de híyan ó añára lethu dekír. Ar yiánor mazé de asé honókkan military action loi farer de yó nái, ar action lor de yó nái. Yakkán. Ar Mog bagir torfóttun de asé Rohingyare marer de híyanor hélaf zodi international community ókkole de asé tuli dóijje de híyan dekíle, Mog bagir torfóttun asanor sáte zuab dibolla buli de asé rasta ókkol neli aiccé. Ek nomboror mazé añára Arkanor mazé duwa koum majority hísabe net heng gorí de hére, añára loi Borma loi fight gorí de hére, musolman beggún accín ba ói bade asé edde hottin añárar Mogore beca beci zulum gorer buli hoiyé de tará boddilla bahana habos ókkol niyalai de añára soke dekír. Edde hottin Moge estemal gorer, edde hottin Bormaye estemal gorer. Lastor mazé Rohingya ókkolottú fara eri di feli bade de asé, gór bari eri di feli bade de asé, zulumor halotor mazé táa forer de kiyólla híyan dekíle, sirif in de asé añárar komzuri ki? Añárar báfa ki? Añára bicí age zaigói, añárar koum ibá bútore ettefak táa foribó de, yiánore ettefak no táki bade báttun añára de asé mani, ki goittó sai, nizorke nize basaitó sai de hétolla buli añárar koum dorbedor ói zargói de yián ekkán mottú mocuwara dito mone hoór. Añára zodi nizore nize basaibálla no saire, fura koumore zodi añára fottí uggúa Rohingya zodi basaibálla kucíc gorí de híyan dekíle, aziya Mog bagi musolmanor farar mazé goli no faitto. Aijja Bormaye de asé musolmanore sok bandi bade de asé estemal gorí no faitto. Cúrur lóti añára keñ keñ meñ meñ no accílam de hétolla buli, añárar ek nombor kamzuri óilde buijjó to añárar unity nái de hétolla. Añárattún añárar right añára no siní de hétolla añárar kamzuri yián. Ar de asé kessú kessú maincé de asé bála advice ókkol dile, advice híinore de asé fúnkuye gorí félai, gorí di félai baade de asé muúmikká híinore hamil óito no de hétolla buli. Ar ziín niki leader gorér hítara de asé mane ki Mog bagir hé saidottú tíyai de asé hotábattiré hoór, ar kessúye military hé dahottú tíyai hotábattiré hoór. Iín beggúnore minus gorí félai baade Rohingya hoóde híbat kom, ibá añára zulúm háiya kom. Añárattún enne gairot gorá foribó de hondilla. Mogó añárar ducmon, military añárar ducmon. Añáráre honikka estemal gorí no faré fán. Añára nizeré nize añárar right olla añára estemal óir buli hoidén añára zodi kucícot táitam buli, aziya Arkan yián de asé añárar théngor tolóti no táito. Ehón añárattú ki gorá foribó de main point or mazé aiyí. Ehón añárattú diyán ham beca beci zorurot óiye. Ekkán ham óilde ki buli hoilé, nizeré nize strong tákon, nizeré nizeré beggún Rohingya beggún sirung onor beca beci zorurot óiye. Fottí uggúa Rohingyattú sirung on, fottí uggúa Rohingyattú ettefak on, ek báiyore ek báiye respect goron, ek báiyor hotáre ek báiyettú manon. Ar ziín niki muúmikká ham gorí zaibo, iín hókor alir sáte Allar de Allar Rosulore báfi baade fura koum basaibólla zodi añára zodi diyán bosór mehénnot gorí de héen hoilé, incállahul aziz añárar hók añáráre Bormar zalem hókumotottú diya foribó. Añárar hók añára faiyum de híyanor guarantee. Mottún discussion eddúr goittó mone hoór aziya, fura koumore message yián dito mone hoór. Sirif number one añára beggúnottún ki ówa foribó de, ettefak ówa foribó de, Allaye beggúnore ettefak óibolla toufik dan gorók. Añára zodi aziya ettefak óiyi héen hoilé, ettefakor sáte 2 bosór añára mehénnot goijjí zane dile héen hoilé, incálla añárar koum zedún niki baár decor mazé asé, dukkór hálote zindigi gorér, añárar decor mazé góli añárar hók añára faiyum de híyano acá asé. Sirif ekkán muthi goré de añárattú unity hoó de yián. Unity nái de hétolla buli añáráre Bormaye estemal gorí farer, Moge estemal gorí farer. Unity nái de hétolla buli, ettefak nái de hétolla buli. Aijja fura Mog hoó de beggún ettefak óiye de hétolla buli, tará de asé Bormar uggúa hókumot loi fight gorí farer de. Aziya zodi añára héndilla ettefak óiyi de héndilla óile añára Bormar hókumot baade fura dec de foijjonto añára mukabela gorí faijjum. Añára kolma wala musolman. Allahu Akbar. Uggúa uggúa añárar Allahu Akbar abas loi de asé, doccó doccó Mog foijjonto hóri zaiboi de, kafer hóri zaiboi de, héndilla musolman, héndilla nobir ummot añára. Añárattú gairot hoó de yián nái de hétolla buli añáráre fottí zone añáráre ki gorí fare de, estemal gorí fare de. Jazakumullahu khair. Allah añárar koumore buzibólla toufik dan gorók. Yián ekkán de asé mottor fottún ekkán advice koumore dito mone hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullah.